Hmasabik ah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Bawipa lamhruainak thawngin December thla hna kan hung phanh tikah hin Bawipa a ṭha tuk hringhran. Pathian cu kan chungkhar caah, pumpak caah, kan Khrihfabu caah a ṭha tuk hringhran. December thla cu zumtu nang le kei caah a biapi tukmi, sullam a ngei tukmi thla a si caah hin sunglawi tein pumpak cio le chungkhar cio le Khrihfabu cio in hman khawh i zuam hna si ti kha tawi tein van chim ta ka duh. December thla kan phanh tikah hin lungthin a dam hringhran. Zeiruang dah dam kan ti sisi ahcun dawr kan kalnak ah siseh, biakinn kan kal tikah siseh, inn kan ṭin tikah siseh, Jesuh Khrih chuahcam kan lawmhnak i kan ṭemhmi thil vialte kan hmuh tikah khin thinlung a dam tuk. Christmas hla hna kan van theih cicin ah khin cun thinlung a dam tuk hringhran i December thla kan phanh tikah hin Pathian sinah lawmhnak chim hna usih. Sunglawi tein hman khawh zuam hna usih. December thla cu Pathian nih nangmah le keimah misual a si bakmi sualnak a khatmi kha a fapa ngeihchun in hi vawlei ah nun a kan hrawmhnak a langhternak caan i philh lonak tuahmi a si caah a sunglawi tukmi si caah sullam ngei tein hman i zuam hna sih ti kha thazaang pek kan duh hna. Bawipa nih caanṭha a kan pek si si ahcun Christmas thawngṭha series 1 in 10 tiang kha chim khawh ka van i zuam la. Zeiruang ah dah mah hi thawngṭha hi chim ka van i timh ti si si ahcun Christmas thla chung te lawng i Jesuh Khrih a chuahnak kong kan chim tikah khin caan tampi cu duh ning in kan tlamtlinh manh tawn lo. Cucaah cun Christmas thawngṭha nih a langhter dingmi cu misual nangmah le keimah khamhnak thawngṭha a si. Cu khamhnak thawngṭha cu fiang deuh te le tling deuh tein kan theih khawhnak ding caah mah hi bawmtu a si ko lai tiah ka van ruah caah khan ka van i timhnak si i thlacamnak tein rak ka bawm u. Nanmah le zan nan ih lai ah siseh, tu bantuk Facebook nan tongh caan ah maw, innchungkhar nan um caan ah maw, caan nan ngeih si cun ngeih khawh van i zuam cio law mah nih hin a thar in Jesuh Khrih dawtnak a kan theihternak ding le kan caah Christmas sullam a ngeih ṭhan khawhnak ding caah Bawipa nih thluachuah a kan pek piak hrim lai ti kha ka zumh. Cucaah cun hika zawn ka Facebook phei ah siseh, atu bantukin kan nupa nih kan van tuahmi nunnak tiva Facebook phei zong ah hin rak kan len khawh rak ngeih khawh zungzal a si. Share le like pek zong kha rak kan bawm ve te kha kan thawngṭha thawng van thanh pah bantuk le sawmnak zong ka van i tuah. Christmas thawngṭha cu thawngṭha karhter a si. Nihin ni ah cozah zong nih vawleicung miphun tampi zong nih Jesuh Khrih dawtnak minung tampi kan theih khawhnak ding caah kan biakinn kan buildings lam siseh tu bantukin kan ṭemhmi vialte khi thawngṭha karhter a si. Nang zong thawngṭha karhter dingin kan sawm. Like le share philh hrim hlah timi te kha ka hin thazaang pek pah le ve ah siaherh bia te kha ka van chim ta. December thla hi aho cio kan ca zongah a sunglawi tukmi si i Jesuh Khrih dawtnak ṭha tein kan ruah caah cun a sunglawi tukmi hmual a ngei tukmi si. Cucu khaka dah kan hmuh ti si ahcun Johan a ngan pathum a hme 16 bak ah khin dawh kan hmuhmi cu cuticun Pathian nih vawlei hi a dawh hringhran caah a fapa ngeihchun te kha a pek. Cucaah amah a zummi paoh cu an thi lai lo, zungzal nunnak an ngei lai ti. Mah ah hin thil pali kan hmuh khawh. Pathian nih a fapa ngeihchun te kha a kan pek. Cu a kan pekmi cu a zummi paoh cu an thi lai lo, zungzal nunnak an ngei lai a ti cun nang le kei nih kan zumh bak dingmi kha a biapi tuk in a kan cawnpiakmi si i a thar in tu bantukin thawngṭha kan van theih khawh zong hi hmual a ngei tukmi si caah Bawipa min kan thangṭhat. Christmas thla cu Jesuh Khrih chuahcam kan lawmh a si i December ni 25 bak ah Jesuh Khrih hi a chuak ti lungput si loin December thla cu Jesuh Khrih chuahcam amah philh lonak kan lawmh a si timi tu kha hngal hna usih law lungthiang tein lawm ko hna usih ti kha sawm kan duh hna. I nihin ni ah Christmas thawngṭha series 1 i chim ka duhmi cu Christmas sullam hi zeidah a si timi te kha van chim ka duh. Christmas a sullam cu Luke a ngan pahnih a hme pali in pakua karlak kan hmuh. Misual nangmah le keimah caah Pathian nih a fapa ngeihchun te kha a kan pek caan kha si. Van arfi, vawlei mifim, arfi zohthiam santit hna nih Jesuh Khrih a chuah cam i cawraw einak kuang Bethlehem khua an kal tikah arfi an dawi tikah an nikhua caan zoh tikah mah nikhua caan he pehtlai in Jesuh Khrih chuahcam hi December thla ah ai tlak bik ko tiah rak ruahmi a si i cucu lungthiang tein vawleicung Khrihfami vialte nih hin zakhat ah 99 nih cun kan zumh i kan cohlan i December thla sunglawi tein kan hman i nihin ni cu December thla ni 25 cu a chuak ti ahohmanh nih khi kan zum taktak lo nain kan hman ko. Zeiruang dah kan hman ti si ahcun. a sunglawi tukmi thla a si. December thla ni 20 le ninga a chuak bak ti lungput hi ahohmanh nih khi fak tuk tein khi kan chim lo kan chim lo ding zong kha biapi kan el len ding kan buai len ding zong kha vei ah a si hrim lo. Nihin ni ah Bible chung kan hmuhmi cu Jesuh Khrih a rat lai ding le Jesuh Khrih kan ca i a chuah lai dingmi hi Pathian nih a chim ko na ti a rat lai a rat lai nak i a phanh lai nak a rat lai ning cang kongkau siseh a rat tik a tuah dingmi a chim dih na ti a ni le thla kong hi a chim bal lo Bible nih. Cucun Jesuh Khrih kan ca i a rat ṭhan lai nak ding kong zong hi Bible nih a chim lo. Jesuh amah Jesuh Khrih mi fiang tein chimmi cu ka rat lai nak ding ni le thla kong cu ka pa lawnglawng nih a hngalh ee a ti. Pathian lawnglawng nih a hngalhmi a si. Cucun nang le kei nih Christmas a ni le thla kong hi kan hngalh a herhmi si lo. Lunglawm thanuam te tu in amah philh lonak ding caah kan hman a hau. Bawipa zanriah amah philh lonak kan hman bantuk hin hi vawlei ah hin Jesuh Khrih cu nang keimah keimah le nangmah caah a chuak hrim ko ti langhternak caah khan sunglawi tein hman khawh tu kha i zuam hna usih. Christmas timi cu Christ timi cu Jesuh Khrih kha a sawh duh i Mass timi biafang cu dictionary kan zoh tikah puai tuahnak, i pumhnak, i tonnak ti bantuk mibupi i tonnak kha a langhter tikah mah hi Mass biafang hi Catholic nih an hmanmi biafang si i a fawinak kan chim si ahcun Jesuh Khrih chuahcam philh lonak, i pumhnak, i tonnak, amah thangṭhatnak ti bantuk zong khan tampi in leh khawh a si i Christmas caan cu Jesuh Khrih lo cun a tlam a tling lomi a si caah khan nihin ni ah biakinn kal khawh zuam hna si Pathian thangṭhatnak biakinn kan ngeih lo tu bantuk vawlei ni khua caan hna ṭhat lo si ahcun kan chungkhar ah pumpak te tu in sunglawi tein hmang cio hna usih timi te kha van chim ka duh. American ram zong ah hin 1870 ah hin official tein December thla 20 hi Christmas hmang ding in bia rak khiah a si i a hlan lio pi in ni thla cu kan van chim ti lo caah khan rak lawmhmi ni le thla a si i Christmas ni 25 theng hi Jesuh Khrih a chuak bak ti si loin a cheukhat biaknak nih cun January thla ni sarih ni riat ni kua ni hra zong kha lawm in um ko December thla ni hleinga zong lawm in um ko anmah le saram ning an lawm ko i Jesuh Khrih a chuahmi kongkau he pehtlai cun a chuak ti langhternak ahcun nifatin te kan caah cun sullam a ngei ko. Sihmanhsehlaw minung kan si caah an ni le a tik le a cu le a caan kha herh ve caah khan December thla a keh bik ko ti an rak ruahmi kei cu a ṭha tuk ka ti. Nihin ni nifatin te he Christmas ṭemh lawng te um seh law kan zoh zuam lai lo a kan simh tuk lai. A kan simh tuk tikah cun Pathian biaknak kan daithlang kho. Kan zumh ning ah kan i filfok kho. Kan zumh ning ah khin khi vei kan ti hna kan laklawh kho. Duh ning kan daithlang kho. Cucaah December thla te hna i Christmas thla an van kan tuahpiak tikah hin a thar in Jesuh Khrih dawtnak kan theihnak ding, Jesuh Khrih kan ca i misual mi nangmah le keimah caah a chuak ko ti philh lonak kan tuah tikah hin a sunglawi tuk. Biakinn kan ṭemhmi te hna, inn kan ṭemhmi te hna, Christmas laksawng kan chuahmi te hna hi nifatin tuah sila kan simh lai cu le kum khat chungah mah ni le thla caan te kan tuah tikah a sunglawi tuk i mah cucu Jesuh Khrih dawtnak a thar in kan theih ṭhan lengmang tikah kan zumhnak zong a ṭhawng, kan zumhnak zong a fek. Cucaah cun a sunglawi tuk i kei cu tu bantuk te ni le thla December thla an rak hmanmi hi a sunglawi tuk ko. Cucaah cun nang le kei nih a ni le thla kongah zeihmanh kan buai dingmi a um lo. Pathian nih a kan thuhpiakmi theih a kan senh lomi a si. Jesuh Khrih kongkau cu tampi kan theih la sihmanhsehlaw a chuah ni le thla kongah nangmah le keimah nih theih kan herh hrimhrim lo. Pathian nih kan cah ṭha bik khua a khan ko. Cucaah nihin ni ah khoika na kalnak paoh ah Jesuh Khrih December thla ni 25 ahcun Jesuh Khrih a chuah ṭung lo ti an i ti zongah na buai a hau lo. Nihin ni ah buai ding a si lo, kan i el awk a si lo. Amah philh lonak, vawlei misual nangmah le keimah caah vawlei a rak chuak hrim ko. Vawlei ah nun a rak hrawm hrimhrim ko. Misual bantukin vawlei ah hin ka sual thilri vialte phurhpiak ding in a ra hrim ko ti philh lonak i kan lawmhmi tu a si timi tu kha van thei hna usih timi te kha ka hin chim ka duh. Cucu a pakhatnak i Christmas thawngṭha series 1 i Christmas a sullam te he pehtlai zong cun van chim ka duh. Vawleicung Khrihfami nih zakhat ah 99 nih cun Jesuh Khrih a chuah cang hi kan lawmhmi a si timi te kha philh hna usih. Lungthiang tein lawm hna usih. Christmas a sullam taktak tunai i Christmas a ni le thla kong cu Pathian nih theih a kan senh lo ka ti bantuk khan Christmas a sullam taktak i a langhter duhmi cu misual nangmah le keimah kha Pathian nih a kan dawtnak a langhternak Jesuh Khrih nih a van sunparnak vialte kaltak in nauta bik dirhmun thim in cawraw einak kuang Bethlehem khua Israel ram i a ummi hmun ah thim in nangmah le keimah ca a rak chuak ti kan zumhnak a feh khawhnak ding caah kanmah lei kam zong in kan zumh kan zumhnak he pehtlai in siseh Jesuh Khrih cu kan caah vawlei a rak chuak hrim ko ti langhternak caah ni nih kan lawmhmi a si. Pathian nih a kan dawtnak a langhternak ni sunglawi a si. Misual nangmah le keimah kan sualnak a san bak a san lio caan ah a fapa ngeihchun bak a kan pek tikah hin a sunglawi tukmi man a ngei tukmi a si. Cu man a ngei tukmi philh lonak ahcun kan hmanmi a si timi te kha nihin ni i Christmas thawngṭha series one ah chim ka van duhmi cu si. Cucaah Christmas le sunglawi tein hman khawh zuam hna usih law inn le biakinn le kan pum thilthuam kan ṭemh bantuk hin kan thinlung hi Jesuh Khrih dawtnak a thawngṭha a vel kan timi cu Pathian nih a kan dawtnak misual kan si lio caan te zeihmanh kan tuah khawh lo caan nih a kan ngaithiamtu Pathian a dawtnak vialte kha a thar in thei ṭhan hna usih law a kan dawtnak bantuk kannih zong nih midang cungah dawtnak langhter hna usih, nun siang hna usih. Mah nun kan sian lawng si loin Bawipa sinah a thar in lawmhnak chim hna usih. Misual tlanh awk tlak lomi na van sunparnak vialte kaltak in vawlei ah keimah caah na rung ka tlenh hi a sunglawi tuk ti hi philh hna hlah usih law Bawipa thangṭhat hna usih. Nihin ni Christmas thawngṭha series one kan hrawmmi vialte Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. December thla ni 25 ahhin Jesuh Khrih a chuak ti hi nangmah le keimah nih kan buai dingmi le kan i el awk le kan lunghrinh dingmi zeihmanh a um lo. Baibal chung kan hmuhmi cu Pathian nih hin a timi cu mi fapa a rat lai a rat ṭhan lai nak ding kong hi ahohmanh nih an hngal lo. Pathian lawnglawng nih a hngalh ti cu Jesuh Khrih zong nih fiang tein a chim. Cucaah cun Jesuh Khrih a chuah ni thla le Jesuh Khrih a rat ṭhan lainak ding ni thla kongkau hi Bawipa nih a kan thuhpiakmi a si timi te kha van chim ka duh. A kan thuhpiakmi cu nangmah le keimah nih kan hal ding, kan va hal len dingmi le kan buai len dingmi le kan lunghrinh dingmi hrim kha um lo. Lungthiang tein kan um dingmi le nifatin te zong hi Christmas hman khawh a si ko pumpak cio nih mu. Cucaah cun sihmanhsehlaw minung kan si bantukin a ni le caan um ka ti bantuk te khan December thla hna i Christmas kan lawmh hi a sunglawi tuk. Christmas lawmh Christmas thilri hna hi nifatin te tuah usih law a kan simh lai cu. Khua caan te tu bantuk December thla te Christmas thilthuam hna inn kan ṭemh biang kan ṭemh. Laitlang hna ahcun tu bantukin sa hna kan van that. Thilthuam thar hna kan cawk tik a sunglawi tuk cu. Mah a sunglawimi kha a thar in Jesuh Khrih dawtnak kan theih ṭhannak ding a si si ahcun sullam a ngei tukmi te a si timi te kha ka hin van chim ta ka van duh.